Welcome back to Bandar Maza. Aji chutu mona stingless bee laga baksa, beehive, kineka bonabo, kina palibo, etu kisam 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 alag alag na, type alag alag bonai kena dikhai dibole ase. Bhal para sai lobi. Jodi apuni mo palibo koile mane na, etu khan baksa bonabole training lobo nalage. Bhal para A to Z shikabo, bhal para sai kena apuni nijor bonai kena apuni bi toh palia sor kuribole ekta etia lesson di ase. Bia napabo. Kile mane moi ekla bohi ase. Kam bi ekla kore. Etu ami khan laga biri dina. Etu khori sashi ase, etu khan mo baksa bonabole na. Eneka bonai koi kena dekhabo. Kintu etu bi toh na, ami nijor khechi bole olai etu para na. Oh, eneka ara pora nap sap square lagai kena na. Etu square ase. Etu ase. Etu pora nap koribo. Ha. Etu pencil etu cholabo. Dukan na. Kile mane square toh eneka na lagabo lage. Eneka na sabi. Square laga toh eneka lagabo. To hoi kena, oh, pencil uthai kena yate para line maribo sabi. Na, sabi. Etu square olaise na nai koi kena dikhai di ase. Kile mane square bi toh eni na cholabo lage sabi. Etu first class line tu eneka olai kena ase na. Sabi. Sabi. Eneka na. Eneka, eneka. Eneka, eneka hobo lage. To square jola ase koi kene eneka khabole nadi, eneka rakhibole nadi kena line eni eneka marile jun jun kura time te thik line na thakibo, chinta chinta hi hobo. To para na square jolabole bi to aro dikhai di ase. Etu na iron plate na eneka ekta rakhibi. Kile mane ajikali planer hi planer ase, kintu yate Isor laga morom para ami khan laga, ami laga ability etia tak to koa nishina Isor laga morom para light aha nai, light puncha nai, etu para jungle ase, etu para eneka jolabole hi olai. Ekta toh bottom board na floor, ekta toh bon kuribole mane top cover kobo, head cover. Aro etu toh etu baksa nishina uthabole ase, sabi. To etu para eneka uthabole ase na. Etu para uthaise koile mane apuni etu laga size para eneka bon kuribole olabo. To etia sabi, etu size namela hoise. Sabi. To eneka line kuribi de. Yate bon kuri, angle te side side te bon kuribole thaka aro etu side side te uthabole thaka eki size hobo lage. To ami eni etu hi last sashi loise, boila to eni etu size hi lobo na ki koi kena eneka kuri loise, etu para eneka line mari lobi sabi. Yate eneka line mari lobi na. Cho, sabi. Etia etu laga line hi olai loise, sabi. To, etia to duita line bi dikhi ase to na. Etu line phelabole olaise, etu line phelabole olaise. Etu line phelai loise koile mane etu size hobo. Etia toh side side bon kuribole ki ki etu pura etia toh mil mila hoi jai jabo. Toh moi koi thaka toh bar bar koi ase. Etu ase. Hoi, etu toh bottom board ase. Etu khara kura laga, etu khara kura laga, aro etu bon kura laga, eki size. Etu na, etu apuni khara di dibole thaka, aro etu eneka bon kuribole thaka, eki size hobo lage. Etu size howa nai koile mane diktar hobo. Etia toh line pora phelaise koile mane, eni bi size hobo na nai, sai di, piche te apuni dikhibo. Eneka size hobo lage. Etu na, etu side toh khonja lagai loise. Etu laga time te etu ekta side toh eneka na, eneka khara rakhi kena na, manu thoribo dibo nalage na. Eneka ekta side eneka ase. Etu para khara kuri kena, eneka khara kuri kena, paka etu mil mila hoi kena, eneka, eneka kuri kena, oi etu laga line toh lagai dibo lage. Etu side laga, etia lagabole ase. Acha, ekta kule thaka toh etu ase. Khali apuni konjal tu eneka thake. Nai, nai. Etu 3 inchi laga ase, etu 2 inchi laga. Sabi. Etu C class ase. Khuri tu C class ase, eni bi. To apuni eneka chutu mutu tu 2 inchi, 1 and half inchi, etu khan jolai koi kena 2 inchi para bonai sabi. Hawa pani, tin gorom lagibo, hawa pani lagibo, na nai. Eneka hoile dangor, dangor, dangor khuli, khuli kena apuni laga mon nathakibo. Dora na, sabi. Ami kobole thaka toh, sabi. Etu wala hi sundor ase na? Sabole toh etu wala hi sundor ase, sabi. Etia toh eman bhal wala ase na? Sabi. Hey, hey, na? Kintu etu toh same size ase toh na? Sabi toh. Etu para na, etu hi, etu laga type hi lobo lage. Etu floor bi tu eki, khara bi eki. Kintu etu tu floor hi dangor. Eneka bonai kena kam kurise koile mane apuni labh hi labh hobo. Sabi, etu laga toh etu para bon kuribole ase. Na, bon kuri kena broad chamber toh keneka bonabo, etu khan pura dikhai dibo. Sabi, etia apuni bona time te eneka kuribo. Etu mil mila kuri kena rakhi lobi. Etu toh katia nai, eneka kuri kena, etu baksa outside para na, bahar para eneka line di dibi, eneka line dibi. Hoile etu kati ase, etu lagai le paka milibo. Sabi, etia toh etu nap kuri kena katile eneka bhal, bhal para olai. Toh etia poila nishina etu kati kena lagabole ase. Sashia toh bhal para sapha kuri loise, sashi loise, both side na. Kile mane bhal para na sashi koile mane takta ase koi kena eni chun chun hoile mane hani toh sapha nohobo. Etu para na para tak toh bahar te eman bhal para na sashi le bi toh bitor te toh pakka sapha hobo lage de. Kam se kam ara toh duita cholabo lage. Etu katia laga, etu line mara laga, etu phalai ko, etu guard ara na, tukura ara bi koi. Kintu etu tu, etu eneka tu katibole nwaribo, etu line katibole. Etu cross bi, cross eneka na, kat ara koi, etu phalai koi. Etu duita toh kam se kam jolabo he lage. Sabi ekta kobole ase, etu olop chotu rakhi kena na, etu atha, almost atha pura atha eneka rakhibo de. Etu eneka ase, eneka ase na, eneka uthabi, etu eneka atha rakhibi. Etu atha rakha toh, etu uthai kena brood chamber toh niche te banabole ase. Eneka na, eneka rakhibole etu provision atha pakka shed dikhi ase toh na. Eneka olop na punchi kena lui lobi na. Aro etu rakhibole provision rakhi lobi, yate para gonja lagabole ase na. Etu etia banai kena dikhabo. Sabi, etia toh hook laga shuru hoise de. Etu plier para na, etu dukan para pai, etu laga tar na, ami khan kapra bi suke bahar te tani kena na. Etu ekdum halka wala bi nohoi, ekdum tan bi nohoi. To etu plier para na, etu eneka round banai lobi. Etu pichot te etu gapja screw cholabo de. Sabi. Etia bhal para sai lobi. Etu propolis ase. Pokor para tu eneka dikhibo kala na. Etu propolis ki ase koile, etu poila bi koise, kintu ajikali etia hi ami khan laga channel pai kena dikhi saise koile mane tai khan nimite aro bar bar koi ase, etu tai khan laga honey filter kura time te eneka bachi kena rakhile, jama hoi kena rakhile bi, chun sun pura, chun sun etu khan pura etu propolis lagai lobi. Oh, tate tai khan upstairs te uthibole ase toh na, honey jama kuribole yate bi etu propolis lagai kena pura tai khan laga step bi etu chinta bi bonai dibo. Aro etia sabi, hook bi eneka lagabo de. Ephale bi lagai loise. Etia ki baki ase? Yate stainless tu specially etu propolis nalagai kena tai khan laga honey cover etu najolaise koile mane ketia bi attract nohobo. Etu para eneka chun sun te na, chun sun te chiti nakhusibole na, chiti nakhusibole na, pura etu propolis cholabo. Aro etu pichot te etu muk te olop, olop, olop phelai kena na, etu bon kuribo. Sabi, etia bon kuri kena dikhai dibo. Khuri C class koa toh C class hoa nimite C class koi. Kile? O phale maribo, ephale uthibo. Ephale maribo, o phale uthibo. Aro C class pura asol bonai thaka toh khuri toh bishi jada gorom thake. Etia kinika kuribo etu hi dikhai di ase. Apuni division nohole transfer kura time te brood toh yate rakhi dibo de. Dikhi ase toh na? Brood toh yate rakhi dibo. Brood toh paka yate rakhi dibo. Etu pichot te paka propolis pura etu khan pura lagai kena na lagabo. Ephale bi muk suk te bi propolis lagai dibo. Etu bon kuribo. Etu bon kurise. Etu bon kuribo. Sabi. Etia dikhabo aro. Etu type number 2 na. Etu bi ekta alag banai ase, sabi. Etu honey chamber tu etu ase de. Aro age phale tu etu hobo. Etu tai khan laga entrance tu tate honey chamber te entrance tu enika hobo. Aro etu enika lagai ase. Enika lagaise koile mane ini tarik hobo na, chinta toh na, toh opposite laga bi. Oh, etu right side te ase, etu darwaja toh left side te, left side te eneka lagai lobi. Hoile yate para enter kuribo, etu bon kuri kena rakhibo. Sabi, yate halibo prot toh. Toh tai khan yate bacha hobo, yate khusi kena na, yate hi hani jama hobo, sabi. Bhal para dikhi ase na? Na? Etu bi ekta type na. Poila toh pokor phale na. Aro next time te toh prot toh ephale hobo. Nohole ephale na. Ephale nohole ephale. Toh eneka alag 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 banai kena dikhai di ase. Dimag cholai lobi apni khan na. Aji laga lesson etu ase. Chutu mona stingless bee laga baksa, tai khan laga ghor kineka banabo, beehive na, kineka banabo, etu alag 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 shikai di ase. Etu khan bi toh alag alag banabo, method toh na, guideline eni eneka banai koi kena, eni simple guideline dia hi ase, apni khan dimag cholai kena banai lobi. Etu khan pura super chamber hi ase de. Etu duita toh finishing hoise. Etu wala toh yate para khosai kena o bitor wala baksa super chamber te hani jama hobole. Aru etu wala toh yate para khosai kena niche para bacha hobo, opor te uthi kena hani jama kura laga. Toh alag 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 etu sa para apni khan stingless bee hive toh kineka banabo, etu buji paise koi kena dangor biswas rakhi kena etu laga episode yate para khotom kuri ase. Last tak sa dia para ekdam thanks di ase. Thank you.